Maraydayaw iti Diyos sama, ang manakabalin iti so amin. Digitoy nga pamaneknek ang mabasa, gapo iti linaon iti Biblia. Kas iti tayo panagpamati as talged, hana agapo, iti religion lang abanag, no di ket gapo, kadigitin tayo, panag-aramid, kadigiti nasayat, abanbanag. Tadi iti kabsat a pamaneknek ang mabasa iti Galacia 3 iti 24. Iti kasta iti linteg nagbalin ang mga iwan kada tayo tapno iturong na tayo ken Kristo tapno mapalintig tayo amay po iti pamati. So ang gapo ti pamati kabsat iso ti si tatalged sangger tayo gapo iti yasdeg tayo iti Dios. Tadi kiti pamaneknek ang mabasa iti Roma 10 iti 17 iti kasta nga ron iti pamati agtaod iti panagdengeg ket iti panagdengeg agtaod gapo iti sao ni Kristo. So nga iti kapsat ngayon na ibagbaga gapo iti intayo panagsao iti nasaya at awagas ken agtaod iti panagdengeg. Dito kapsat ti pamaneknek ngayon tayo aramiden kalkalen sukimaten iti abanbanag. Kaya iti mabasa iti Santiago 2 iti 26 takas iti bagi ano maisina iti kararwa natay kastamot iti pamati nga awan iti araramid na natay. Iso nga amo tayo met iti papatay iso dayta sumina gapo iti maawagan anatay ngem no awan iti amo tayo met kadagiti na Diosan asursuro may bilang met anatay. So kailangan nga tayo amuin sukimaten digitoy akay papanan na nagtaod iti Dios digitoy asasao tapno han tayo may bilang anatay kas kinuna nigitoy pamaneknek. Iti mabasa iti Santiago 2 iti 17 kas met iti pamati no awan kadagiti aramid na iso iti pamati anatay. So di kita iti pamaneknek kakabsat nga kas ibagbagana nga agtaod gapo iti pamati. So di kita kailangan nga sukimatin tayo digiti sorsora kakabsat ko kas ibagbagana ang mabasa iti Juan 5 iti 39. Da kayo sukimatin nyo dagiti sorsorat agsipud tapagarupen nyo nga da kadakwada ti biagyo nga agnanayon ket dagitoy isuda ti mangpaneknek iti may papankanyak. So di kita ti bagbaga idi na po nga Kristo gapo iti na panangiyad adal kadagiti adalan na idi panawin na. Iso nga ipapabot ko kakabsa digitoy sasao tayo so digitoy iti katalgedan nga gapo iti tayo panagpamati. Ket ipapabot ko gapo ti Facebook tapno maawatan nyo nuanya ti kay papanan na digitoy asasao. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin iti so amin. Amen.